Раҫҫей, Чӑваш Ен спортсменӗсене тӗнче, ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче куҫ илмесӗр сӑнатпӑр. Ҫӗнтерӳпе килсен савӑнӑҫ, мӑнаҫлӑх туйӑмӗ ҫуралать. Ҫулталӑк спортсменне ҫулленех республикӑра пурӑнакансем сасӑлав ирттерсе палӑртаҫҫӗ. Спорт министерстви кӑҫалхи конкурса та пӗтӗмлетрӗ. Спорта юратакансен йышӗ республикӑра ҫулсерен ӳссе пырать. Халӑха спортсменсен тӗнче, Европа шайӗнчи ҫитӗнӗвӗсем хавхалантараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейре Олимпиада, Шупашкарта спорт форумӗ иртни те пӗлтӗр чылайӑшне спортзала кайма хавхалантарчӗ. Пурин те сывлӑхне ҫирӗплетме май пултӑр тесе республикӑра сахал мар ӗҫ туса ирттернӗ. Хальхи йышши катоксем, студисем, бассейнсем пур. Ялсенче те, хулари ҫурт картишӗсенче те хоккей коробкисем лартаҫҫӗ. Чи лайӑх спортсмена интернет-сасӑлавпа палӑртнӑ. Унта йывӑр атлетикӑн Раҫҫей спорт мастерӗ Наталья Хлёсткина ҫӗнтернӗ. Ун тӗлне тинех кӑвак хуппи уҫӑлнӑшӑн питӗ савӑннине пӗлтерчӗ. Вӑл Раҫҫей чемпионатӗнче йывӑр атлетсен йышӗнче чи вӑйли шутланать, ылтӑн медаль илсе килнӗ. Унӑн вӗрентекенӗ Геннадий Иванов ҫулталӑкри тренер ята тивӗҫрӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума, Сочири Олимпиадӑпа Паралимпиадӑна ирттерме хутшӑннисене пурне те медальсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн телерадиокомпание те палӑртрӗҫ. Регина Губайкина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков, Республика.